APHLC akemang lo kopilo kechokche dolang gente. Kopilo kakindi me dolang gente. BJP along kedo, Congress along kedo, a-Karbi Anglong aso atum aphan pivir det nang pu tong ningje mante. CEM amethang ma ka Karbi aso lo, alangliphan pivir det nang pu tong ningje ma. La kali gente. APHLC atum akaningje abang ke, nilip le donon, nihang le donon, amli chingkong le donon, nahok le donon. Ajat anghoi along along le ninoi. Setame a-ok arlo jongsi Karbi a-VC kili jongsi Inglong aso a-VC kili pulotangte hala aphan ta raikom nangji pusi pu gente. Tangte kopilo de pini arni APHLC akemang along akindi le kom de. Achatai along yo. Karbi atum alongri achatai alongsi itum methang ahem tikup alongsi itum ereng keso. Sina thai sina. Nanglo de tum dak. Ithir klong jom kuna la bulan ke, hem atikup alongsi ereng so siap lo tangte. Ke abe ke-ot ke komatlo, abe ke-ot ke bang keche kebe atum. Anke ilitum ke ke-ot dun kopilo arangso. Lasi chithilo. Abe ke-ot pen arangso ke-ot atum along ilo pachithilo de malo hai pulo ke ilitum ke-ot ong amek ke-ot ong ke di. Pichi ong abu ni ong ke. Hala bang abe ot ke. Lake Dhubri ahomosti lo, isi kanan di. Bang supo dak Howraghat. Kumang kuri ko ha Inghar Adong Bokajan, ha Anam Lapi Deopani. Kudam supo ha Langhin. Ha Amreng taman ponbom ponbom lo. Tangte mapalang sida. Lason itum asitin ahomosti asitin a-constituency along ta itum arangso ke-ot dun nangji pulotangte. Koson lo belo ni dai ko. Laso apotsi bang keche kebe amet ingkhan pet nangji. Kopili a-constituency, Kopili a-constituency along ke pini arni ke haladak ke so Karbi aso atum a-vote ke haladak ke 11,000 bak si do. Lapen tribal aso Inglong aso pangrum pepe haladak 23,000 bak dopo. Setame ha Bihar pen nangkeche nangkebe atum dak non ningkan ingkoi thomkep si nangkedo mirak lang. Nangkedo mirak lang setame latum non aphai dak 17,000 sose. 17,000 sose. Lasi haladak ke abe ke-ot ke komatlo, abe ke-ot ke bang keche kebe atum. Anke ilitum ke ke-ot dun kopilo arangso. Lasi chithilo. Abe ke-ot pen arangso ke-ot atum along ilo pachithilo de malo hai pulo ke ilitum ke-ot ong amek the-ong ong pu ke di. Pichi ong abili ong pu ke. Hala bang abe ot the. Lake Kopili ahomosti lo, isi kanan di. Bang supo dak Howraghat. Pu bang thuri po ha Inghar Adong Bokajan, ha Anam Lapi Deopani. Pu dam supo ha Langhin. Ha Amreng taman ponbom ponbom lo. Tangte mathalam sinang. Lason ilitum asitin ahomosti, asitin a-constituency along ta itum arangso si ot dun nangji pulotangte, koson lo belong di jarai kong pokete. Laso apotsi bang keche kebe amet ingthan pet nangji pu itum dam athe ke lahai. Labang si pamening. Lasi neli arjuver titi pini Karbi Anglong arat song party chipupe pin pen APHLC akemang along kopilo kechokche dolang gente. Kopilo kakindi me dolang gente. BJP along kedo, Congress along kedo, a-Karbi Anglong aso atum aphan pivir det nang pu tong ningje mante. CEM amethang ma ka Karbi aso lo, alangliphan pivir det nang pu tong ningje ma. La kali gente. APHLC atum akaningje abang ke nilip le donon, nihang le donon, amli chingkong le donon, nahok le donon. Ajat anghoi along along le ninoi. Setame a-ok arlo jongsi Karbi a-VC kili jongsi Inglong aso a-VC kili pulotangte hala aphan ta raikom nangji pusi pu gente. Tangte kopilo de pini arni APHLC akemang along kakindi me ason dolang ke. Athema laso akemang pen cheterek masi un-e ilitum. Laso akemang pen le kacheterek lote lake kivir lo lake. Virdetlo. Athema hala bang atum ke nangchanbom ke. Kechan ta chethan thusinang. Nangkechan ta neli kaike ta puverlo, atovar, bang atum nangkechan atovar akrong hini do. Bang kevang nangkechan atovar hini do. Itum kechan atovar ke isivet. Tangte atovar hini abang ma atovar isi abang ma ke hai ta chethan nang. Athema bang keche kebi atum abang ke arnam atum kipi ajakong pen ra chepechanbom. Lapen halaso along abang ke ha amethang adet pen ta monit ke ako nang bang bang thubom ke di. Dak ilitum alongri arlo kedo keche kebi atum ta chepechanbomlo. Arnam kipi ajakong pen chepechanbomlo. La-anchot ta lang ha amethang adet pen vangbom lang kente. Ta ilitum along ke dolang mante. Sining angsong pen nang, nangklok lelo, longle arlo pen reng bob belo ke di. Avelo ilitum ke dak Karbi Anglong arlo ko-an ma kedo la ilitum ko-an ma chepechan thek lam pen lo kente. Hala abang atum ke atovar krong ido pu neli pulo ke. Lasi, laso kemang pen jongsi ilitum cheterek phit pulo tangte non ningkan ingkoi thomkep aphi ke ilitum ke haladak non inghan atong Bokajan along langdam ding non chuhet lang Sukhanjan pu along Karbi Anglong Autonomous Council along sakori boreng abasai choklem bom atum haladak bang keche kebi atum aphan nanglitum dak beha bepar keklem chojor cholan keklem ke license doma avema pusi aron ateng pensi karjudam sita areng sodampo. Karbi Anglong ahong chetai along yo. Karbi atum alongri achetai alongsi itum methang ahem tikup alongsi itum ereng keso. Chima thai sinak. Nalo de itum dak kithir along adim konat dolang ke ehem atikup alongsi ereng so set pulo tangte. Konat dolang kente. Along kaprek ke avelo don atum rap atum. Laso alongri longpat non kevirang lale ilitum chingrumpet pen cheraikom ke pulo tangte akaprek atovar ke avelo. Lasi neli pulo, laso akemang pen ke ilitum ke cheterek amatsi un-e. Atovar si avelo lake. Lasi neli puji pu abang ke pini ladak kangdang amei along methang methang asong che-o pen labangso asong along det longri apharman pu che-o pen nanglitum dak pini jakong horang nangkipidun apot nanglitum aphan kurvangthu chorolo, nanglitum aphan det longri khei asongjapo songjapi pu nanghoksi pini labangso asong along nangchodenglo lapen kevangjilang ani an sitame nanglitum aphan neli ning kethe abang lahelo. Kadokave aphan ta neli leaders pusi nanghoklo. Leaders pulo tangte nangtum kadokave ta neli pini labangso asong along neli inutvet kali. Neli inutvet kevang kali. Neli don dolang, neli rap dolang, neli rong along dolang. Jirpo jirpi, chini chethek dolang apot halatum aphan ta neli pakroi vekji pule nangtum aning alo chethapon thot do neli puji pu abang ke. Kali pulo tangte ilitum ke dak labangso asong along kachepechanji atovar ke avelo. Neli ke-un adim, nangli un nangpo, nangli ke-un adim, neli un nangpo. Lasonsi ilitum ma monit kechanpo. Lasi kadokave ta nanglitum methang methang abang ho-or chipi seroi non, ning chipi the seroi non, lapen kachepechanji aphan ilitum tovar abang ke chiri vek lonang.